next year mwaka ũtĩnũka. Kĩla mũndũ ethĩe ena Nzangũle. Na wĩlika Nzangũle. Vandũ va kwĩa andũ makaũtee mbũi. Wĩthĩe Nzangũle mwaka wĩthĩla wĩna ngili syaku 10, wĩna ngili 20. Nye Boniface natia akwata ilĩ, akwata ilĩ kana nĩ itatũ. Ĩndĩ yu twaĩ serious. Mwaka ũũ ninye ngwĩtha nĩ secretary. Na nĩtha nĩ very strict. Usiweke hazina yako hapa duniani, ndũkaiye hazina yaku vaa nthĩ, vandũ ĩtonya kũĩwa nĩ lungu, nĩ lungulu na ngulu na nganga. Iyo nĩ wa kwĩtunĩ. Eka ngũtavye. Let's prepare. Kĩndũ kĩĩ nthĩ nĩtũsherekeaa. Yes. Na by the way, wĩsaa ũvinda ũkosherekea ona ũtekwenda. Andũ ma Ilovi ve vinya mũno kũia Nzangũle. Na tĩnesi ũsindwa. Tĩnesi ũsindwa na andũ ma Mombasa. Nĩsĩ Mombasa andũ makĩtaa ĩkala. Ilovi tĩkĩtaa ũthũkũma. Tũkĩtaa ũthũkũma. So, yu andũ ma Ilovi ĩmasyokie, ma Mombasa ĩmasyokie. Mai makekale Mombasa. Na itũ andũ ma Ilovi nĩtũkie tũkothũkũma Ilovi. Na ithe tũkie ũthũkũma Ilovi. Tunatafutiwa fare, tunauziwa kuku, tunauziwa ng'ombe. So sometimes we have to, no nginya saa ingĩ tũsũanĩe. Just as eka ngũtavye kĩndũ kĩmwe. Kĩndũ kĩmwe nĩmanyĩte, kĩla kĩndũ kyonthe wona kĩseo ve wũmĩĩsyo. Na ve ndĩvi. Mwaka ndwambĩĩa January, na yambĩĩa wona ata mchezo. Oyu January, make sure nĩwaiya kĩndũ kĩna andũ. Na nĩtha nĩ, nakwĩa nĩtha nĩ strict. Ninye ngũtw'ĩka secretary. Kĩla mwei mũndũ akatũmaa kĩndũ. Nĩ kana vaa December. Mwĩthukĩĩsye December wĩse kwĩthĩa ĩ, Justus ĩtaũnenga ngili 20. Justus ĩtaũnenga ngili 10. Kana ũyĩa. Ndũkathi ũkwamĩa mũsyĩ. Ama. Iwasya andũ mate mbũi ĩtatĩte, mbũi ĩtatĩte. Ũu andũ maĩle kwĩtha mena ikundi syoo, yes, Nzangũle syoo sya kũia mbesa nĩ kenda December. By the way, kĩndũ, nye nĩnalikilwe Nzangũle. Na nĩnonie syandethya mũno wesa kwĩthĩa ĩ, ndina strain. Na eka ngũtavye sikũkũ syĩndũ nĩsyambataa. Yes. Kĩndũ kya mbee tikiti. Kya kelĩ ngũa. Kĩla kĩndũ kyonthe kyendaa ĩũlũ. Nganũ. Nganũ. Kĩla kĩndũ kyonthe kyambataa. So mũndũ ũla ne Nzangũle, na wĩsĩ tũkosangũlanĩa vaa matukũ 12 December. Nye sikũkũ wesa kwĩthĩa ĩ, ndinakuĩthw'a mũno ũndũ normally nĩnee nĩkuĩthw'a. Kũu Justus vandũ va kũthi.